Tuini thawhsalnak ni sunglawi zet khalah caan ṭha sunglawi thawn lam in hruai damnak in petu kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Amen. Pathian in ngaitu nan zaten thluasuahnak lo pe hram seh. Amen. Lungawi. Tuisun ih Pathian thucah kan ngai dingmi hi kan thupi dingah Pathian mi pawl ih hlawhsamnak an sanlet dan, Pathian mi pawl ih hlawhsamnak an sanlet dan ti thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding ka duh. Profet Isaiah 61 cang 7nak. Profet Isaiah 61 cang 7nak. Nan mualphonak ai ah a let in upatnak nan co ding ih, mualphonak ai ah nan covo ah lungawi aipuang in nan um ding. Curuangah nan ram ah a let hnih in nan nei ding. Catuan aipuannak cu anmai ta a si ding. Nan mualphonak ai ah a let in upatnak nan co ding ih, mualphonak ai ah nan covo ah lungawi aipuang in nan um ding. Curuangah an ram ah a let hnih in an nei ding. Catuan aipuannak cu anmai ta a si ding. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thla kan cam ta pei. Bawipa kan Pathian, Saam hlaphuahtu cun, na daan thu cu hi leiram ka khualtlawnnak ah ka hla a si, a rak ti vekin, na thu hi kan nun in ṭhanghar leh sal ih, beidong le thanau ih kan um lai ah kan thazaang a si. Thinhar cuahco le kun cuahco ih kan um lai khal ih kan nun in tihar leh saltu le Bawipa kan Pathian, kan nun ah harsatnak, mangbangnak in nuai lai caan khal ih nun hnget tak le hnangam tak ih in cawltertu cu nangmai thu thotho a si. Tuini ah cuih na thunung cu kan zate lakah a thar in in phuansuahsak dingah zaangfah kan lo dil. Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Pathian mi pawl ih hlawhsamnak an sanlet dan ti thupi hi tuisun ih kan thupi ding a si. Mak zet a simi cu Baibal sung ih Pathian mi ṭhaṭha hi hlawhtling vivo le hlawhtling hluahhlo an rak si ce lo. An kekarnak lamtluan ah hlawhsamnak an rak ton caan tla voi tampi a um. Milai nunnak ih har kan ti bikmi cu thlarau lam khalah, taksa lam khalah hlawhsamnak kan ton caan hi zo cio khal in har kan ti thluh ding ka zum. Ziangahtile kan nun ah minung ziangvek kan tuah khalah hlawhtlinnak duh ih tuah ṭuan hlir kan si. Hmansehla cumi lakah kan tumtah ih tel lo, kan khuaruahnak ih tel lo, kan duhnak le kan hisap khal ih tel lomi hlawhsamnak in in vun nuai ṭheu. Cuih caan ah zumlotu cu kan vun rel lo ding ih zumtu ṭhaṭha timi hrekkhat hman hi hlawhsamnak tuar thei lo ih dungtolhnak ih hmang, beidongnak ih hmang ih cuih hlawhsamnak khan a poi zetmi cu harsatnak in rak thlen lam ai in Pathian tumtah leng ih in pettertu, in suaktertu ih a can ahcun khai hlawhsamnak kha a poi nasa ding. Hmansehla Pathian mi Baibal ih kan hmuhmi pawl hi a tam sawn. Hlawhsamnak nasa tak an ton lai caan khalah khai hlawhsamnak kha Pathian duhnak tumtahnak leng ih suaktertu ah a cang lo ih Pathian tumtahnak sung ihsin an hlawhsamnak in a ṭhawn suak cuang lomi te kha an nun a danglamnak a si. Hlawhsam ti zawng ahcun an rak hlawhsam ve. A dotdot tein nuam teten kan sim ding. Moses nun ah khatluk ih zumnak ih pacang ṭha, hruaitu ropi a nun ah zohṭhim tlak voi tam tak ummi kha hlawhsamnak nasa tak a nun in rak tuar ve. Cumi cu ziang a si kan theih vekin a nu le pa in a rung suah tikah naute hmel ṭha tuk a si tikah kuangte an tuah ih thla 3 sung an thuh hnuah thuh a theih nawn lo tikah kuangte an tuah ih Nail tiva ah an thlak. Cucu Faro fanu ih takkholh ding khan a hmuh tikah a salnu khan an vun lak ih an vun on tikah mipa le hngal hmel ṭha tete hmuh a lungawi tuk ih a fapa ih muisa dingin a lak. A kut hnuainu in a umtu ding ka lo hawlsak ding a ti ih a tawinak in a hawlsak ih amah Moses ih nu rori kha a va ko ngah ti kha Baibal ah kan hmu. Pathian ih thil sisin dan hi a mak ti au. khavek tla kha thil cang pang men, khawvel ṭong cun van ṭhat ah ti nan ti ding. Khawvel mi cun van ṭhat men a si lo, Pathian planning a si. U le nau leinu, kei ka hmuhsuah deuhdeuh mi cu Pathian ṭihzah tein a mithmai zohte ke kar cetco mi zumtu hrangah kan parah thil duh um lo zet a ra thleng kan timi khal hi a ngaingai te tiah cun Bawipa in planning a rak nei thluh i Pathian tumtahnak sungah hin thil a rak cang rero mi a si. Cui Bawipa i tumtahnak sung i kan um ah hin cun kan siatnak ding hi Pathian in a tawlrel lo ding ti hi zaza ṭhumawknak ka nei. Moses i nu kherkher kha a va hruai ngah. Kum 40 sung Egypt ramah a nu i kaihhruainak hnuai ah Moses i ṭhanglian kum 40 sung Egypt fimnak hmuh an zirter thluh. Cutikah miphun duhdawtnak hi nasa tuk a sungah a nei. Nikhat khat cu ka miphun saltang hi ka hruai suak ding timi kha a neih tikah a va feh i kum 40 a kimnak ah cun a mi pawl saltang hnaṭuantu pawl hnenah culai ah Egypt mi in Israel mi hmuhsuam deuh i a rak suasam kha a va hmuh tikah a thin a heng tuk i Moses khan a vuak that i phum. A thaisun ah Israel mi le Israel mi an buai i rem a tum kha a rem thei lo i mizan i Egypt mi pa na thah vekin maw thah in tum ti tikah thinphang in a tlan. A mi pawl amah i tumtah cu sang tak a nei hruai suah a tum. Egypt sal ihsi run suak ding khan a tum lai ah a tum lo mi lamah thleng hlawhsamnak hmun ah Moses a rak thleng ta. Duh lo cing i Egypt ram tlansan a ṭul. Faro in thah a tum tikah tlan Midian ramah a va thleng i nupi a va nei cu tawkah Midian ram i ummi Jethro i fanu a va nei i a puitu khal in kum 40 ramcar nelrawn ramah um ti kha kan hmu. Moses hin hlawhsamnak a hmaiah a rak tong ve. Vuk, vuk, vuk tiin thil hi a awng min mai lo. Asinain hlawhsamnak a rak tonmi ah Pathian in zirh duhmi a nei. Ziangha a zirh duh? E Moses, na Egypt ram kum 40 sung fimnak na zirmi, na thiamnak na zirmi, thil phunphun na zir suahmi hmasuan in rinsan in mi pawl hruai suah na tum hi kei ka tumtahmi cu hi vek zawng a si lo, himi hmangin a si lo. Keimah i cahnak le huham hmangin si na hruai suah ding timi kha a zir duhter ruangah kum 40 sung Egypt fimnak a zirmi kha a hlawhsam hnuah kum 40 tu a khal. 40 ah 40 vun hnuk awla ziang a tang, zero. Amah lam zero ah Pathian in a tuah hnu ah Egypt ram i a mi pawl hruai dingah Pathian in a thlah sal ti kha kan hmu. Cui hnu riangri ah Moses khan Egypt feh a ṭih a si kha Pathian in run kawh hnu ah khai hlan ah ralṭha bobo na feh. Sinain hmaisa i a ralṭhatnak kha at ralṭhat men a rak si. Tuah cun Pathian in a el rero nain tua khalhnak i ta kawh hnu ah Egypt feh ding a ṭih tuk i a kawh hnu ah khan a el rero nain Pathian in ziang a ti, ka lo umpi ding, ka lo fehpi ding a ti ve tein Bawipa a hnenah um ding ti a theih ruangah ralṭhatnak in a khat i a feh i Israel pawl hruai suak sal ti kan hmu. Pathian mi Moses hi hlawhsamnak a rak tong, asinain a san a um. Ziang ruangah a hlawhsam? Amah te men hlawhsam si lo. A fimnak, a cahnak, khati khan kum 40 Egypt fimnak a zirnak khan Israel pawl hruai suak sehla ziang a cang ding? Ka cahnak in ka hruai thei, ka fimnak in ka hruai thei tiah a ruat aw ding. Asinain cumi kha Pathian a duh lo ruangah a mailam cahnak le fimnak kha a vuak thlak sak ta i zero a si hnu lawngah Pathian cahnak huham in a nunnak a thuam sal. Curuangah Moses a rak hlawhsamnak hi pakhatnak ah cun Pathian rinsannak lam rak zir ta loin amai cahnak le fimnak rinsan i cangvai a tum ruangah, curuangah hlawhsamnak tinkiam ah Pathian mi pawl hi Pathian in tumtah a nei nain cumi lakah san khal a um ringring. Moses i san cu amai fimnak le cahnak a rinsan ruangah ti kha kan hmu thei. Cuvekin voi tampi thlarau lam thil i kan rak hlawhsam, rawngbawlnak in kan hlawhsam, innsang ah thil dangdang thlarau lam thil i kan rak hlawhsam ṭheunak hi ziang ruangah a si ti a si len, kan mai cahnak, kan mai fimnak kan rak rinsan ṭheu i Pathian rinsan hna kan rak zir lo ruah. Cumi pawl kan puarthaunak le kanmah lam rinsan awknak a vuak thlak theinak dingah Pathian in hlawhsam kan ton khal in siang. Hlawhsam kan vun ton tikah, "Aw, keimai cahnak le fimnak men hin ka rak ti thei hmang, ka rak ti thuphan hau ve si, Bawipa nangmah lo hi cun," ti dinhmun kan thlennak dingah cutawk hmunah Pathian in mi a hruai lut ta ṭheu a si. Moses hlawhsamnak ih ta hlawhtlinnak ah Pathian a thlengter lehsal, hlawhsamnak in a thuanthu a tawp lo. Joshua, Mosi aiawhtu ding ih Pathian ih hrilmi a si. Kan theih vekin Jeriko khuapi maktara, a khuakulh maktara, a khuainn maktara, zianghman hriamnam nei loin do ding a si ta. Milai dan ahcun huphur lo ngaihnak um lo, an ralkap pawl le Goliat tia tia cak lutuk, annih cu Egypt ralkap lakah cun kharbok tiate, mupi in kharbok a cun vek ih cun men ding rori in an hmuh aw. Kha kha an hmuh awk dan men a si lo, a taktak a si. Milai dan ahcun cuvek rori si vun ruat hnik uh, hriamhrei pakhat hman nei lo, neihsun cu tuki lawng. A tuki ih khai khuakulhpi ti cim ding ti tla cu leilung tlun raldo hmuahhmuah lak ih aatthlak bik raldonak a si. Asinain a tawinak in Pathian rinsan in Pathian ih fial vek ih an tuah tikah Jeriko khuapi a cim, nehnak an co. An minung lam ih ti ngaihnak ding um lomi kha an khuakulh cim rumrawn Pathian a tuahsak ih nehnak an vun co ta. Cutawk Jeriko an vun neh hlimsawng takah khan ziang a cang? Ai khua fate kha do ding a um. Palai hi thlai va zoh hnik uh a ti. An ra. Jeriko khuapi an neh dan thawi an vun tahṭhim tikah Ai khua cu maw ralkap tampi feh khal a ṭul lo. 2000, 3000 hrawng kan vung kei, kan vung la duak men ding an ti. Joshua in ke feh hen uh ti. Ani cutin vung do na hai khawh. Ai khua hmaiah Israel pawl an zam ih an buai ih pacang 36 rori Ai khua pawl in an rak thah riangri Israel pawl kha. Cutikah cun Joshua cu a kekkuai thluh si ko, um ngaihnak a thei nawn lo. Pathian thukam kuang hmaiah zing ihsin zanlam tiang Israel upa pawl thawn an bok a ti. Bok. Bawipa, na mi pawl na ral hmai, kan ral hmai kan zam hi thin na tuk in thlacam ziangtin so ka ti ding. A neta bik ih Joshua ih thlacamnak awte kha na hmin ropi hi ziangtin so si ding ti duhmi cu hi ral kan sun hi Bawipa, kannih sung men kan si lo, nangmah ho khaw na hmin si ding. Bawipa, na hmin ropi hi ziangtin na tuah ding ti thla vun cam tikah Pathian in an hlawhsamnak san a vun sim ih cui a san a simmi kha thenhlim dingin, phisin dingin a vun sim ih a sim vek ceh a vun tuah tikah Ai khua an do sal ih an neh sal ti kan hmu. Ka rel duhmi cu kan sermon a rei lonak dingah Joshua pacang ṭha hi na fehnak tinkim ah na hlawhsam lo ding Pathian a ti nain a hlawhsam. Na palnak zat na ram a si ding a ti nain a hlawhsam. Hi ṭum ah hlawhsamnak hi Pathian mi hrangah hin ziangtluk in ha Joshua hin a tuar nat. A kekkuai thluh ih thukam kuang hmai zing ihsin zanlam tiang a bok ti. Pathian mi hin hlawhsamnak hi hni huaho men an zin seng lo, an thin a na. U le nau leinu, thlarau lam ih kan hlawhsam tikah hin ziangtluk in na thin a na. Ka rel ringring ṭheu. Peter zanvar tein sur a vorh, a siphuai ih a ei hawlnak nga pakhat hman a kaih lo lai ah a mitthli for khat khal a for lo. Asinain a duhdawtmi a Bawipa a vun phatsan hi cu na ti tuk ih a kekkuai thluh ih a ṭap thluahthlo tiah Baibal ah kan hmu. A siphuai ih a hlawhsam men ih ṭap lo, Bawipa a phatsan ah hmuah hni men lo le, poi lo, phatsan caan khal um kei, phatsan lo caan khal um kei cu a ti lo. Thin na kuahkawi a ṭah tikah Bawipa in khai thinlung kha a thei tuk. Peter hin i duhdawt duahdo, Peter hin i ngaina duahdo nain leidip ih tuahmi milai a si vekin tlinlonak te a rak nei ve, i phatsan, i phatsan lai ah hin a thinlung hi a kekkuai thluh. Ka hmai a hlawhsam tikah, ral in run kai, in tlansan thluh tikah, i phatsan tikah, hni huaho men um lo, a thin hi na ti a hmuh tikah, Bawipa a lungawi tuk ih, a nga kaihnak hmunah nga kai ka tlung sa, ka feh sal ding a ti khan Jesuh ih thawh sal ni ah Bawipa in a va ko sal, a um hmun rori ah a va pan sal ti kan hmu. Pentecost in a mualphonak ah hmun Jerusalem lala nasa takin Bawipa in a hmang sal. A mualphonak in let hnih sunlawinak, upatnak a ngah sal, Isaiah sung kan siar vek khan. A mualphonak Jerusalem ah Bawipa phatsan ai, ai, a ning hman zak lawn, a thihnak a thi ding a ti ṭuiṭawi, a phatsan sal ti mi rel khal a hlawh ding nain a mualphonak hmun lala Jerusalem ah Pentecost in ahcun a sermon voikhat in minung 3000 thlarau hlo runsuan an um. Tuihsun ah ziang ka sim duh. Pathian mi pawl in hlawhsamnak hi na an ti. Thlarau lam i hlawhsamnak, raldonak i hlawhsam hi an hni huaho men lo. Pathian mi kan zaten tuisun ah thlarau lam i hlawhsamnak na tuar caan ah hin ziangtluk na thin a lo ti na maw na poisa lo. Joshua hin poi a ti tuk ki zing ihsin a bok rori in leilung ah a bok. Cumi cu si Pathian mi pawl in hlawhsamnak an phisin dan. Hlawhsamnak hi hnikua ko men, a leilung tlun dan hlawhsam caan khal um kei ti men kha si lo. Taksa thil ah cun a va si hmanah thlarau lam thil hlawhsamnak, raldonak i hlawhsamnak hi Pathian mi pawl hin na an ti kuah ko. Ziangahtile Pathian mi thlarau raldonak ah sung thei kan si lo. Nehtu ding i Pathian kawhmi si cing i ziangah kan sun. Cuvek ah hin na an ti si. Nang na hlawhsam ah khan na hni men maw, nuam na ti men maw, Pathian hmai na thinlung a kekkuai maw? Cuti vek i Joshua thinlung kekkuai a um tikah Pathian in nan hlawhsamnak san cu maw, Akhan timi pa in Jeriko khua nan do lai, Jeriko nan do lai i lak lo ding ka timi thil hlui hlawn a rak lak i cun a ho kho kha kha thianhlim phot au. Cumi lo cun nan lakah ka cang nawn lo ding a ti. U le nau le nu, kan innsang ah, kan nunnak ah Pathian in thianhlim duhmi in nei men thei. Khai thil kha na thianhlim ta lo ahcun nan lakah ka cang lo ding Pathian in. Na pianthar pek, na rongbawl pek i thaw zet i Pathian thawi nan pawl awk, nan innsang ah Pathian kutcak nasa tak lang ṭheu te, na nun hmang i Pathian phuansuah awknak kha a kang vivo maw tuah? Kohhran ah thlarau cangvaihnak hi kang vivo maw? San a nei ding. Cumi cu si Pathian in nan lak i ta kha thianhlim ta phot au. Cumi nan thianhlim ta lo ahcun nan hnenah ka cang nawn lo ding a ti. Na nun, ka nun, kan innsang ah, kohhran ah ziangha thlarau thianghlim cangvaihnak ding daltu thianhlim ṭulmi a um pang maw ti hi kan cek aw sal kei uh. Thei awk lo sung hmanah a rak um thei, cu hman Pathian eng ah dil uh si. Bawipa, kan innsang ah, kan nun ah hin Thiang Thlarau hnaṭuannak tuihlan vekin a cangvai nawn lo i ngaidam aw. Ka lo riahsiatternak thil cu ka thei aw lo, keimah te na eng ah i tarlan sak awla ka theih theinak dingah ti hi teh thla kan cam dah maw? Joshua thla cam hlawhsamnak hi hnikua ko men in tuah lo, a ngaizam men lo, na kuah kawn si Joshua in a tuar. Pathian hmai cu len Pathian thukam kuang hmai a bok. Hlawhsamnak cun ṭong dang kan si le Pathian kehram ah ti lo rawl lo i boktertu a cang. Cumi cun hlawhtlinnak maktara ah Pathian a hruai leh sal. Pathian mi ṭha Joshua hin hlawhsamnak hi a rak tong, asinain hlawhsamnak in a thuanthu a tawp lo, nehnak a cosalnak cu hlawhsamnak le a nehsalnak karlak ah Pathian kehram ah ti lo rawl lo in zing ihsin zan lam tiang ṭap kuah kawn, na kuah kawn thinlung kekkuai in Joshua a bok a si. Hlawhsamnak in Pathian kehram i a lo bokter cuang lo, na a lo ti cuang lo cun hlawhtlinnak automatic in a ra lo ding. Cuti vek i a vung bawh hnuah a san Pathian a sim i a san kha a sim ve tein thianhlim dingmi a thianhlim i minung dan ahcun Akhan te tla a ralkap rinsan pakhat a si. Cumi an sungkua i vun cimi thluh ding cu tuksumza si nain Pathian i a fialmi si cun a tuah mai. Cule Bawipa a lungawi ti kha Baibal ah kan hmu. Kan nunnak i tisanak, Thlarau Thianghlim hnaṭuan dawntu, in hlawhsamtertu, tisa cak hiarnak maw, khawvel khuaruahnak thil maw a rak ummi hi Pathian hmin in ui um zet a si khale sat ngam uh si, sat cat ngam uh si, hlon ngam uh si. Cu lawnglawng ah kan ui duahdomi thil a si hmanah Pathian kan par i lungawi hi thupi sawn a si. Zumtu nun hi hlawhsam ringring nun ding hi Pathian in tumtahmi si lo. Joshua pacang ṭha rak hlawhsam nain hlawhsamnak a yinsang dan cu, a sanlet dan cu Pathian kehram i thinlung kekkuai i kun kha si. Na hlawhsam tikah mi puh aw hlah, amai ruah, cumi ruah ti men hin ti rero hlah, kha kha a phisinnak si lo. Cu ai cun Pathian kehram ah a ṭul le rawl khal ul in Pathian kehram ah kun aw. Cumi cu hlawhtlinnak in hruaitu ding a si. Cui hnuah zawi nun ah kan hmu lala David siangpahrang i nun ah kan theih vekin Saul in a sualnak um loin David iksiknak ruah that dingin a hual. Dawi rero David hmun kip ah a tlan, zaangfak za si. Cutin a tlan rero. A luat Pathian a humhim rero. Asinain netabik cu David in hi can le hi tiang i humhimtu hi Bawipa a si. Tuihnu khalah i humhim ding timi kha a vun rinsan ngam nawn lo. Tuihlan ah a rak rinsan nain himi hi voi tampi zumtu kan nunnak hi Satan in ṭhuat ṭheunak a si. Voi tamtak ah harsat beidongnak rung thlen lai caan khalah Bawipa um, Bawipa in i humhim ding, Bawipa i kut ah ka um kan rak ti, hnangam tein kan um nain caan a hung rei, tisanak i nuam tete in vun ei tikah ziang a suak? Bawipa rinsan ngamnak nun kha nuam tete na hlo i, cutikah Bawipa rinsan ngamnak nun kan hloh ve tein ziang ha kan hmuh tum thlang, piahtana kha kan hrangah a tum vivo thlang. Piahtana hi a tum hran a si cuang lo, hawkhaw ngaingai te ti ahcun a rung tum luai lo si cuang lo, a kel ringring a si ko. Asinain ziangah so tui hlanah hmuah piahtana kha ziang i rel lo i kan rak um ngam, Pathian kan rinsan ruangah. Tu ahcun Satan in khai Pathian kan rinsannak nun kha nuam teten kan thinlung i ta in phoihsak thei tikah Pathian kan rinsannak a tlak niam ve ten kan piahtana kha a hung tum cuang si lo nain tum luai lawn kan man kan vun hmu thlang. Cuvekin David khal caan tampi ah Pathian rak rinsan ngam, Saul kut i ka luatnak hi Pathian i humhim ti a thei nain caan a rung rei tak hi Saul in nauhso a tum lo tikah cun, hiti cun a cang lo a ti i zan khat cu a khuk hmangin sungphiat chiat tuah loin a thluak hmangin a tuah. Hi zawn te a rel ka duh. Ziangah milai dan cun David a mawh lo. Mai sualnak nei lo kha ti mi thah tum ringring, letnet ṭha ka nei lo, ralkap ka nei lo, Saul lamah ralkap an tam tuk, letnet len nei. A hi ruangah si ko tiin a minung thluak in a vun ṭuat tikah ziang a suak. Khukbil i Bawipa ron ta loin a thinhengnak le a thintawinak in thutluknak a tuah tikah, thaizing khua rung vang seh. Philistine ralkap pawl hnenah ka va tel lawlaw ding i, tulai ṭawng cun a ling ka va uen ding i, ka va feh lawlaw ding i, anmah thawn hmun khat ah kan ṭangtlang kei. Cucun Saul in ralkap tampi kan nei, hriamnam ka nei kei, in do ngam nawn lo ding. Cu lo cun ni khat khat ah Saul kut in ka thi ding tiin khuaruahnak a nei, thutluknak a tuah. A rapthlak ho kho. Pathian mi, na thutluknak, ka thutluknak hi va poimawh em. Thutluknak kan tuah dingah hin kan khuk maw kan hman hmai, kan thluak, thluak hman lo lawlaw ding ka ti lo. Khawvel mi cun an thluak an hmang hmaisa ding. Pathian mi cun Pathian kehram in kan khuk hmangin Pathian sut ta ron ta uh sih. Khatawk zawn te kha David in ti sual cu ngaingai in khua rung van tikah Philistine mi pawl hnenah an va tel. Tui hlanah Israel aiawh i Philistine do ding i, Goliath do ding i pokpa David kha tu cu a do rero mi lamah amah riangri va ṭang thlang. A va ṭang. Ziang ruangah Israel hruaitu Saul a huat tuk ruangah, u le nau le nu, mi pakhat kan huat tuk ruang i Pathian dotu pawl thawi ṭantlang, mi pakhat kan ngaih lomi a um ruang i Pathian thutak dotu pawl thawi ṭantlang mai ti vek thinlung hi David i khuaruah sualnak thinlung tisanak kha si. Cutikah Philistine mi pawl nih an rak hmuh tikah cun a nual kham tuk, an lungawi tuk. An siangpahrang a kisa phei cu a lungawi tuk lawmam. Ziangahtile David ral do thiam tuk a si ti an thei, an rak welcome. Cui hnuah a kisa tla cun a rak welcome tuk i ram pakhat a pe bet i khua va to uh, Ziklag khua timi kha a pe i cutawkah khua va to uh ti inn 600 a mai lamṭang David i lamṭang ralkap pawl thawn khua an to an um. Kum khat ṭha an um. A hnakum kum a rung vei cun Israel le Philistine kha do aw ding an si thlang. Cumi Israel le Philistine do aw ding an si tikah tui hlan i Israel lamṭang Philistine ralbawi Goliath do ding i pokpa David kha tu cu a miphun Israel do dingin a ral pawl lamah a ṭang ta. Vun ruat hnik uh. A rapthlak ho kho. Cutiangah a thei aw hrih lo. A thinhengnak, a thinsat tuknak i thutluknak a tuah lawk mainak cun cuvek rah a suah. U le nau le nu, zomaw par i ka thinheng tuknak, innsang par i ka lungawi lonak, kohhran par i kan lungawi lonak, mi pakhat par i kan lungawi lonak men hin thlarau lam thil ah cun ol pahlak in thutluknak tuah hlah uh sih. Bawipa hi ron ta in sut ta uh sih. A ngaingai te ti ahcun thutluknak picang kan tuahnak dingah thinling lutuk lai le lungawi leh lutuk lai vek khalah hin a si lo. Pathian ngaihsut ah hi va poimawh em. Cutikah raldonak ding an vung pok. Asinain David in aa takin rem a ruat i a ral lamah a ṭang nain Pathian a fim tuk i fim takin David i remruahnak planning kha a ṭhiatsak. Cuti Philistine pawl Israel do ding i an pok lai takah an pok zo, an umnak hmun an thleng man deuh lo. Culai ah Philistine ralkap pawl khan an zo. Hi pa hi si lo sawm David, Israel nupinu pawl i a thawng sawm, thawng sawm an that i Saul cun a thawng thawng lawng in a that ti an hlir ciammam mi pa kha si lo maw an ti. Si e, hi hi si an ti. Cutikah an fei a kisa an siangpahrang hnenah, Philistine siangpahrang hnenah, Philistine ralkap pawl in, hi pa hi kan lakah tel hlah seh, David hi raldonak ah kan duh lo. A hrokhrawl tuk, kan vun do awk ngaingai si le kan ral lam Israel lamah a ṭang daih kei in that thluh ding. Curuah tel hlah seh an ti. A kisa in David kha ko, ziang kha lo le ka mi pawl in an lo ngai na lo, an lo duh lo, na tlun mai a ṭul a ti. Ziang so ka ti sual, ka do taktak ding si lawm ti khalah, ka mi pawl in lo duh lo ruah in kirsan mai aw ti. A ngaingai cun a kirtertu kha Pathian a si. Annih in thinling tukin thutluknak butut tukin a tuah nain Pathian in a mi Israel miphun parah David in kut a thlak lonak dingah Pathian humhimnak si. Ziangahtile Israel parah David in pakhatkhat parah a thinheng in satthat in kut thlak sehla Pathian in David hi nasa tukin a hrem ding. Kut thlak a sian lo ruah Bawipa in. Cuvekin hitawk zawn ah sim ka duh. Zumtu tampi cu Pathian in sangka in onsak caan ah kan lungawi, hallelujah kan ti, lungawi thu kan sim a si lo. Thla na cam ngeuhngau ih Pathian in thil na tuah ding mi lakah Pathian na ron ngeuhngau cing ih sangka a lo kharsak khalah hin lungawi thu sim aw. Pathian in a mi pawl sangka in kharsak le in onsak ah hin tumtah a nei ringring ti kan thei kei uh. Cucu ziang so a poinak kan ti men, David ih hlawhsamnak cu an kirter. Cucun raldonak telter an duh lo, an kir. Khai ṭum ah khaw Saul le a fapa tla an thi. Khanah khan David thinheng in phuba la thei. Cutikah tahṭhimnak ah Pathian hriakthih parah ka kut ka thlak lo ding ti belbel in thlak pang sehla amai ṭong lala na awk ding, a parah camsiatnak thleng theimi si. Pathian in cucu duh lo ruah phialsak. Cuti a ralkap pawl, David ralkap pawl an kir cu an khua Ziklag an va thleng zik cu Ziklag khua cu meikhu le mei alh hlir rak khat thluh. Heu ziangtin sawn ti a rang thei bik in an tlan. An tlan ciam an khuasung lam panin an nupi fate hmuh ding a um nawn lo. An rannung hmuh ding pakhat hman um lo. Inn lo a ciam thluh. Anih khati raldo ding an pok lai ah khan Amalek ralkap pawl kha an ra lut ih Israel umnak David khua, Ziklag khua kha an rak ting ih an rak urkang thluh kha si. Cutikah cun zoh uh, a remruah sual ruangah Israel pawl in le an hmu sual zo, Philistine lamah a ṭang ti an thei zo. A va ṭannak Philistine mi pawl le an rak duh ngaingai lo, an hnawl. An khuapi tu ah Amalek pawl an rak urkang lala, hlawhsamnak pathum a palitnak ah a ralkap pawl kha David ih lamṭang a hruai theimi pawl kha an thin a heng tuk in lungtum an lak ih, "David, nangmah kan lo thlun ruah a si. Khui ah kan nupi fate, kan inn lo a kang thluh, kan nupi fate teh khui ah an si?" Ti lungtum an lak ih David den that an tum. Pali rori in David in thil a ti sual, a thil ti sualmi rah a vun dong ta. A hrangah an hmaikhua pik thluh. Israel lamah le an hmu sual thluh zo. Egypt, Philistine mi in le an duh lo. A lamṭang hleuhhleuh pawl in len an duh nawn lo, den that an tum. A inn lo, a nupi zate in ralkut a thleng thluh, kang thluh fawn. A hrangah cun a pit in a pit thluh. Ziang ruangah? Thutluknak a tuah ṭhelh ruangah. A va poi em. Pathian mi pakhat ih thutluknak tuah ṭhelh hi ziang tluk in ha a rah hi ṭih a nun. Ralrin va ṭul em. Asinain David cuti den that an tum lai ah ziang a ti? Samuel bu khatnak kha kha bung 27 in 28, 29, 30 tiang a hotui ka sermon mi pawl kha David thu kha a um thluh. Samuel bu khatnak 27, 28, 29, 30 ah khan a um ding. Cutikah David in ziang a tuah netabik ah cun khuk a bil ih a dengtu ding a ralkap pawl khal a zoh nawn lo. "Nanmai thu in thlun ve si, ziah so cu nan thin a heng?" tiin a kawk lo. Khuk a bilh sut si ih puithiam kor kha i run pe zaang uh a ti. Puithiam kor khuk a bilh ih, "Bawipa, hi kan khua urkangtu Amalek ralkap pawl hi ka dawi kem, cun dawi sehla ka kut sungah i pe sal kem?" tiah David cu Bawipa ah thazaang thar a vun la ih a ti. Samuel bu khatnak bung 30 cang 6 cang 7 ah David cu Bawipa ah thazaang thar a vun la ih cutin Pathian thu hun ron ih thla a vun cam tikah Bawipa in a run biak hngal ih, "David, na ral pawl hi dawi aw, na kut ah ka lo pe sal ding," a ti. Cutikah cun, "Kha, Bawipa in dawi aw in ti, kan dawi ding, kan neh sal ding," ti. A ralkap pawl thawn an dawi. Cutikah lamzin ah ralkap, Amalek ralkap ṭuanmi pakhat a cau, thikte khan hmuih an man an kaih. David in ti le rawl a pek ih a hung harh. "Khuitawk na um? Kei cu Amalek ralkap ka ṭuan, Egypt mi cu ka si nain Amalek ralkap ah ka ṭuan. Tuihsun ah Ziklag khua kan sim ih kan urkang thluh, nupi fate kan kai thluh," ti. David in, "Na pu lei umnak ah i hruai thei kem? In thah lo ding le ka pu lei kut ih ap lo dingin thu kam awla ka lo hruai ding," a ti. "Ka lo that lo ding, na pu lei kut khalah ka lo ap lo ding," a ti. Feh, minung 600 hleuhhleuh va do ding feh cu 400 an cau ih an feh thei nawn lo. 200, 400 pawl lawngin an va ṭuak. Khi ka pu le pawl cu khi si. Awngpuai in rak khan in rak lam ciamam. Cutawk laitak kha Israel pawl an vun nuai ciamam tikah ziangtin kan hmu? An neh sal ih ziang a ti Bible in? Samuel bu khatnak bung 30 cang 18nak ah David cun a hloh zomi hmuahhmuah cu a ngah thluh sal a si a ti. A nupi fate a hlohmi pawl hmuahhmuah kha an kut sungah a thleng sal, Pathian a pe sal. A hlawhsam nain hlawhtlinnak in Bawipa in a hruai sal. "Nan mualphonak ai ah a let hnih nan hmu ding, nan ram sungah ropitnak nan co ding," Isaiah an rak timi kha David nunnak khal a va kim em. A hlawhsam, a na tuk hlawhsam hi a hrangah, asinain khai hlawhsamnak khan Bawipa cun thazaang thar a la ti. Hlawhsamnak hi hlawhtlinnak a ngah karlak ah khan ziang a tuah? Pathian ah thazaang a la sal ih, sir aw sal in thazaang a vun la ih, Bawipa thu a vun ron sal ti kan hmu. U le nau leinu, Pathian mi pawl in hlawhsamnak an rak tong ve ko. Asinain hlawhsam hi ol an ti ve lo, na an ti tuk nain hlawhsamnak sung khan Pathian kehram ah thuk sin an luh tikah Bawipa in khai a kehram ih ta kha a dinter leh sal ih hlawhtlinnak sungah a hruai leh sal. Na hmaiah ziangvek hlawhsamnak a rung thleng. Hlawhsamnak hi a na tuk. Asinain hlawhsamnak khan lo hninter hlah seh. Hlawhsamnak khan na thin a tinat kha a ṭha sawn ho khaw. Sinain khai thinnatnak in tawp hlah seh. Pathian kehram ih tluh luhnak ah, nasa sinsin ih tluh luhnak ah hmang aw. Cule Bawipa ih a lo fialmi kha tuah awla cutawkah cun Bawipa in hlawhtlinnak sungah a lo hruai leh ding ih, khai na hlawhsamnak thuanthu khan fimnak lo zirhtu, ralrin thiamnak lo petu le hnu hrangah ṭha sinmi nehnak ding ih lo hruaitu ah Pathian a cangter ding a si. Cumi cu Pathian mi pawl in hlawhsamnak an rak sanlet dan a si. Kan zate hrang Pathian a thu thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta pei. Bawipa Pathian, kan lung a awi. Tuihsun ih sermon kan thlahsuakmi hin ngaitu zate nunnak hrangah thazaang siseh, ralrinnak siseh in petu ah cangter aw. Hlawhsam dingin a kawhmi kan si lo. Sinain khawvel ah hlawhsamnak kan tong ṭheu. Hmansehla kan hlawhsamnak hi kan thuanthu tawpnak ding a si lo zia na thu hmangin in theihter, na kehram ih thuk sin in tluhluttertu ah cangter aw. Sunlawi thangṭhat upatnak na kut ah kan lo hlan. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak, cemni a nei lomi Pa Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlnak, zirhnak, lamhruainak duh um zet cu ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.